tal? Mi nombre es Christopher. Les presento mi Transition Patrol. Viene con una suspensión delantera Fox 36. Es la Team Réplica. Rines EMBE 70. El shock trasero DHX2. Una transmisión Box One. Palancas de carbón Next Race Face. Manubrio rental también de carbón. Potencia rental. Tazas Hope. Y pues básicamente es todo de la Transition. Apenas estamos calando muy bien en la vaquilla.